Merhabalar, ben Emrah Oğuz Türk. Kültürler arası kurulan bu köprüde duduğumla bu köprünün bir parçası olmak istedim. Bu güzel akşamda, bu güzel eserlerle beraber hepinizin karşısına çıktık. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz.